Halo semuanya, di video kali ini aku mau membuat masker pemutih kulit dan menghaluskan kulit yang terbuat dari daun murbei. Simak terus ya videonya sampai habis. Nah, di sini aku udah siapkan daun murbei yang masih segar dan berwarna hijau sebagai bahan utamanya. Daun murbei biasanya digunakan sebagai pakan ulat sutra. Namun kali ini aku mau menggunakan masker wajah dari daun murbei. Nah, di sini aku udah siapkan 7 lembar daun murbei yang masih segar dan juga berwarna hijau. Jangan lupa untuk cuci bersih daun murbei sebelum digunakan. Kemudian ada madu murni. Kemudian yogurt. Selanjutnya ada susu bubuk dan juga air mawar. Nah, di sini aku udah siapkan mesin penghalus untuk menghaluskan daun murbei. Kita tinggal masukkan aja 7 lembar daun murbei ke dalam mesin penghalus, kemudian tambahkan air mawar secukupnya. Air mawar ini tuh benar-benar efektif banget untuk menetralkan pH kulit dan juga menyegarkan kulit. Nah, setelah dihaluskan, hasilnya seperti ini. Teksturnya sedikit oily, dan ini tuh warnanya hijau cantik, aromanya juga khas banget. Masker daun murbei ini teksturnya oily dan agak lengket, namun di kulit terasa dingin. Dan ini tuh benar-benar efektif untuk menghaluskan kulit. Selanjutnya, tambahkan 1 sendok madu murni. Madu ini kaya akan vitamin dan juga mineral yang sangat baik untuk menutrisi kulit. Lalu, tambahkan 1/2 sendok yogurt. Agar teksturnya lebih lembut dan creamy, tambahkan 1 sendok susu bubuk. Masker daun murbei ini kaya akan vitamin dan juga mineral, khususnya vitamin C, yang sangat baik
untuk kesehatan kulit. Menghaluskan kulit membuat kulit lebih cerah dan juga lebih glowing. Selain dapat digunakan sebagai masker wajah, daun murbei ini dapat digunakan sebagai body scrub. Masker daun murbei ini mengandung vitamin C yang sangat baik untuk menghilangkan noda hitam, melasma, kerutan di area dahi, hidung, sekitar mata, dan juga pipi. Masker daun murbei juga mampu mengatasi kulit belang akibat paparan sinar matahari. Masker daun murbei bersifat antioksidan sehingga sangat baik untuk mengatasi kulit berjerawat dan juga kulit kusam.